פיין, אונז האלט מיר דא מלכים א', ממש צום סוף, כ ב מ א. וואס האט מען נעכטן געזען? נעכטן האט מען זיך געזעגנט פון אחאב, איינמאל פאר אלעמאל, וואס הייסט איינמאל פאר אלעמאל? ער איז איינער פון די מענטשן וואס האבן נישט קיין חלק לעולם הבא, איינער פון די מלכי ישראל וואס האבן נישט קיין חלק לעולם הבא איז אחאב, איז נו ווייסט נישט local. איז מיט אים האט מען געענדיגט, און מען האט שוין געזען ער איז א complex figure, ער איז א זייער א complex figure, און מען האט שוין מען האט שוין מען האט שוין יא, פיין. יעצט לאמיר גיין צוריק צו יהושפט. יהושפט בן אסא מלך יהודה מלך על יהודה בשנת ארבע לאחאב מלך ישראל, יהושפט בן שלשים וחמש שנה במלכו ועשרים וחמש שנה מלך בירושלים ושם אמו עזובה בת שלחי. so ער איז געווען קעניג 25 יאר, אנגעהויבן ביי די עידזש פון 35, ער איז געווען קעניג 25 יאר, און כן, וילך בכל דרך עשה אביו לא סר ממנו לעשות הישר בעיני השם, אך הבמות לא סרו עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. so יהושפט בן אסא איז א צדיק בן צדיק, א ריזיגע צדיק, און ער האט געמאכט א מורא'דיגע clean up אין כלל ישראל, נאך דעם וואס זיין טאטע האט שוין אנגעהויבן fight ן עבודה זרה, איז ער האט אויכעט, און אבער במות, again דאס איז א זאך וואס אונז גיימער קיינמאל נישט עכט appreciate ן, איז די עבודת הבמות, איז חלילה דאס איז נישט מענטשן וואס האבן געדינט עבודה זרה, נאר דאס איז מענטשן וואס האבן געדינט די אייבערשטער אויף מזבחות, אן קיין צלם, אן קיין צורה, נישט אזוי ווי ירבעם בן נבט'ס עגלים, דא גארנישט געווען, דא איז געווען א מזבח להשם, און דאס איז הונדערט פראצענט okay בזמן היתר הבמות, right? ס'דא צייטן וואס דאס איז acceptable completely, ס'איז געווארן unacceptable, דוד המלך האט געבויט א בית המקדש אין ירושלים איז געווארן unacceptable, אבער ביז דעמאלטס איז געווען די standard procedure דאס געווען. און דאס איז א זאך וואס איז געווען זייער שווער פאר די אידן וואס האבן נישט געדינט עבודה זרה, און די אידן וואס האבן נישט געדינט ירבעם בן נבט, whatever דו ווילסט רופן די עגלים דארט, ס'איז געווען הונדערט פראצענט לשם שמים, נאר ס'איז געווען misdirected און דאס איז געווען א זאך וואס. יא יא אוודאי, דאס איז שמע לך פן תעלה לך פן תעלה לצעוק בכל מקום אשר אין פרשת ראה, דאס איז די גאנצע מעשה אין פרשת ראה. קדשי מחוץ, קדשי מחוץ איז א גרויסע פראבלעם. יעצט, נאכאמאל, די feeling פון ווילן טון עפעס, אפילו ווען, דאס איז פארשטענדליך, איך וויל נישט זאגן עפעס offensive, אבער איך קוק אן אביסל א דוגמא לדבר, א אבל וואס לייגט תפילין די ערשטע טאג, ווי אזא בחינה. על פי הלכה שטייט אין גמרא, מדינא דגמרא, א אבל די ערשטע טאג לייגט, איך רעד נישט פון א אונן, יא, א אבל די ערשטע טאג אין אבילות לייגט נישט קיין תפילין. און נישט מ'זאל נישט וויסן דערפון, אבער meaning מ'זאל וויסן דערפון אויף די ריכטיגע צייט, אבער איז יא איז די אבל די ערשטע טאג פון די קבורה לייגט מען נישט, איך האב גערעדט מיט זייער אסאך מענטשן זיי אלע האבן מיך געזאגט אז מען לייגט, מיך זעט אויס ווי עס קומט פון א feeling מען קען נישט נישט לייגן, איי די תורה זאגט מען זאל נישט לייגן, ס'איז א מין במה אזא, ס'קומט פון זייער א גוטע פלאץ, ס'איז זייער א ריכטיגע רצון, נאר ס'איז נישט directed אין א ריכטיגע וועג, על כל פנים לאמיר גיין. קום באלד צוריק. איז גיי מיר אזוי, איז די במות זענען געבליבן. וישלם יהושפט מלך ישראל, דאס איז א זאך וואס אונז ווייסן מיר שוין, ווייל אונז האבן געזען א מעשה שוין פריער ווי יהושפט איז געזעצן מיט אחאב צוזאמען, right, זענען געזעצן צוזאמען, איז אונז ווייסן מיר דאס שוין, איז וישלם יהושפט מלך ישראל, איז די ראשונים אויפן פלאץ זאגן שוין אז די סיבה פארוואס ס'שטייט דא וישלם יהושפט מלך ישראל ווייל עס איז אין א negative context. ער וואלט עס נישט געדארפט טון, אזוי ווי די במות איז א חסרון אין זיין הענט. אחאב, אחאב און אחאב'ס זון אחזיה. יא יא יא. וישלם יהושפט מלך ישראל, ויתר דברי יהושפט וגבורתו אשר עשה ואשר נלחם, הלא הם כתובים בספר דברי הימים למלכי יהודה. ויתר הקדוש אשר נשאר בימי אסא אביו בימי נארץ. ס'איז דא זאכן וואס he doubled down וואס זיין טאטע האט אנגעהויבן טון, זיין טאטע האט אנגעהויבן אויס, ס'איז געווען די קדש, קדש איז זנות institution, אונז האבן געלערנט קדש מלשון קדושה, ווייל ס'איז געווען ritual זנות. אזוי האבן אונז געלערנט מיין איך די ערשטע מאל און אזוי איז ריכטיג אז ס'איז געווען זנות, רש"י זאגט ס'איז געווען בפרהסיא, נוהגים ניאוף בפרהסיא, און איך מיין אין די context אין חומש ווי ס'שטייט דארט לא יהיה קדש ולא תהיה קדשה מבנות ישראל, און די פסוק שפעטער שטייט אז אז אתנן זונה ומחיר כלב לא תביא בית השם, די סמיכות איז זייער פשוט. ווייל מ'רעדט פון ritual זנות, אז מענטשן, און דאס איז געווען זייער זייער נפוץ אין יענע צייטן, אז especially ווען מ'רעדט פון עשתורת אדער אפרודיטי אדער ווענוס, meaning די female goddesses האבן געהאט זונות employed אין זייער temples, און דאס איז געווען א חלק פון ritual ecstasy religious activity, און דאס איז געווען א שטיקל עבודה. איז דאס איז פארשטייט זיך א תאווה, קען מען, מען דארף זיך נישט אויסרעדן, אבער דאס איז געווען איינגעפירט ווייל כלל ישראל סוף כל סוף איז געווען נשפע פון די גוים, אזוי ווי עבודה זרה, אזוי ווי אלע אנדערע זאכן, און again, אונז appreciate נישט עבודה זרה גענוג, און אונז appreciate נישט spirituality גענוג, צו פארשטיין אז אזא אקט קען זיין מורא'דיג מורא'דיג spiritual, יא ווייל ס'איז סוף כל סוף ס'איז א ס'איז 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 passion ס'איז ס'איז ecstasy און דאס איז א וועג פון פון א מענטש אזוי ווי בעל פעור פאר די opposite meaning ס'איז connected צו דעם אז ווען א מענטש איז זיך completely די גוף whatever ס'קען גיין ביידע וועגן right אדער קען מען אינגאנצן אראפרייסן די גוף אדער קען מען עס אינגאנצן any extreme human emotion, די מער extreme ס'איז, די מער די מער ס'איז connected צו עבודה. right? אזוי ווי השתחוויה. השתחוויה איז א complete submission, א complete ביטול. בקיצור, מ'קען זעהן ווי אזוי מענטשן וועלן נעמען די אלע מיני דאס, פיין. ווייטער, ומלך אין באדום ניצב מלך. יענע צייטן איז נישט געווען קיין מלך אין אדום, אבער עס איז געווען א ניצב מלך. ס'איז געווען, די סיבה פאר דאס שטייט איז ווייל eventually גייט, ס'גייט שטיין אין די פרק, אז ס'שטייט אויף מואב, אבער ס'גייט זיין וועגן אמת אויף אדום שפעטער אויך. אבער ס'שטייט אז דוד המלך האט איינגענומען אדום און ער האט געהאט א puppet king דארט וואס האט געטון דאס, און דאס איז נאך אלץ געווען אין די צייטן פון יהושפט, it's not gonna stay there forever אבער דערווייל איז עס דארט. און נאך א זאך יהושפט עשה, יעצט די כתיב איז עשר, מסתם דארף מען ליינען עשה עשר אניות תרשיש ללכת אופירה לזהב ולא הלך, so ער האט געמאכט א fleet פון, ווען מען גייט אננעמען די כתיב, פון 10 גרויסע חשוב'ע שיפן, יעצט מען רעדט נישט פון קיין tug boat, פון קיין קליינע boat, מען רעדט פון גרויסע שיפן וואס קענען transfer ן merchandise פון איין פלאץ צום צווייטן, און די function פון די שיפן איז געווען אז ער האט געוואלט import ן זהב פון אופיר, שלמה המלך האט געטון דאס, יעצט עציון גבר איז אין אדום, so דאס איז אויך וויכטיג צו וויסן אז meaning אין אדום וואס איז דארט דא א נציב מלך פון יהושפט, דארט וועט מען שוין זעהן, איז כי נשברו אניות בעציון גבר. so וואס איז געשעהן איז אזוי, יהושפט האט געמאכט א fleet ווייל ער האט געוואלט expand ן די השפעה פון זיין מלוכה און commerce און trade און אלע זאכן, איז ער האט געמאכט א fleet פון 10 שיפן צו גיין קיין אופיר און import ן גאלד, למעשה די שיפן זענען צובראכן געווארן, יעצט אזוי ווי אז אופיר, אופיר איז איך מיין ווי יעמען איז היינט, איז איז יענע געגנט, איז ער געגאנגען, איז דארט די point איז געווען צו שיפן שיפן דארט import ן גאלד פון דארט, ווייל דארט איז געווען אסאך גאלד, און זענען צובראכן געווארן, פארוואס איז צובראכן געווארן די שיפן? שטייט אין דברי הימים אלס א עונש פאר דעם אז ער האט געמאכט א peace treaty מיט די מלך מיט די מלך ישראל וואס איז געווען אחאב וואס איז געווען א גרויסע רשע איז איז עס געקומען אלס א עונש אויף דעם און וועגן דעם איז נאך ס'האט זיך געבראכן איז לא הלך אפילו אז אמר אחזיה בן אחאב אל יהושפט ילכו עבדים עבדיך באניות ולא אבא יהושפט איז דאס א זכות meaning יהושפט, די נביא האט אים געזאגט דו ווייסט פארוואס עס איז אונטערגעגאנגען דיינע שיפן ווייל דו האסט געמאכט א יד אחת מיט די מלך ישראל, די אייבערשטער האט נישט ליב, איז וועגן דעם נאכדעם וואס מלך ישראל האט אים געשיקט א שליחות אז יעצט דו ווייסט עס איז צובראכן געווארן די שיפן לאמיר repair ן די שיפן איך וועל שיקן מיינע חברה מיטגיין מיט דיך, יהושפט זאגט עד כאן איך גיי נישט מיט דיך מער קיין שיפן, ער האט געכאפט די רמז, און ס'איז ווייטער יהושפט, די contrast פון יהושפט בן אסא וואס איז א צדיק בן צדיק versus אחזיהו בן אחאב וואס איז א רשע בן רשע וואס ער לערנט פון זיינע mistakes, ער לערנט נישט ווי זיינע mistakes ווי מ'גייט שוין זען יעצט אין די נעקסטע מעשה וישכב יהושפט עם אבותיו ויקבר במות דוד אביו וימלוך יהורם בנו תחתיו. so יהורם איז קעניג אין יהודה. אחזיהו בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת שבע עשרה ליהושפט מלך יהודה וימלוך על ישראל שנתיים. ויעש הרע בעיני השם. וילך בדרך אביו ובדרך אמו ובדרך ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. די דריי characters דא זענען דריי unique problem problems. ירבעם בן נבט איז די stereotype, איז די, נישט די stereotype, ער איז די poster boy קען מען רופן פאר די מלך ישראל וואס דינט אבער טוט נישט וואס מען דארף טון. יעדער איינער ביז יעצט אזוי ווי עמרי און אזוי ווי בעשא. און אזוי ווי any אנדערע פון די מלכי ישראל וואס זענען געווען רשעים, זענען געווען אין די template basically פון ירבעם בן נבט. אחאב איז א נייע מעשה. אחאב והוא בן הינקא, אחאב איז געווען גרינג די חטאים פון ירבעם, האט ער זיך געדארפט זינגען נייע עבירות, ווער איז געווען די השפעה אויף אחאב? זיין ווייב. so אחזיהו איז די culmination פון אלע רשעות און עבודה זרה און רציחה און שלעכטס וואס קומט פון זיין אחאב און איזבל מיט ירבעם בן נבט. וואס איז ער א גוי? זיין מאמע האט חתונה געהאט מיט א מלך ישראל, סוף כל סוף איז ער דאס. יא, okay. ויעבד את הבעל וישתחוה לו. ויכעס את ה' אלהי ישראל ככל אשר עשה. יעצט לכאורה אלס א עונש פאר דעם, ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב. מואב האט ווידערשפעניגט, מואב איז געווען אונטערטעניג, און זיי האבן ווידערשפעניגט. יעצט, ויפל אחזיהו בעד הסבכה בעליתו אשר בשומרון. so דאס איז לכאורה אין די העכערע שטאק איז געווען א לאך ווי דורך דעם האט מען לאמיר זאגן געלייגט א לייטער, און ווען ס'איז נישט געווען דארט א לייטער און מ'האט נישט געוואלט אראפגיין איז געווען א net אדער עפעס א א א א וואס מ'לייגט אויף די פענסטער ווי הייסט עס? א screen, משהו כזה, דאס הייסט א סבכה, און ער איז אראפגעפאלן, האט אראפגעטראסקעט, אשר בשומרון אין זיין פאלאץ, אין זיין עליה, דאס איז די צווייטע שטאק, ויחל און ער איז קראנק געווארן, וישלח מלאכים ויאמר אליהם, ער האט גערופן, געלאזט רופן שליחים, און ער זאגט זאגט אזוי, לכו דרשו בבעל זבוב אלהי עקרון אם אחיה מחולי זה. גיי צו עקרון, עקרון איז איינע פון די פלישתי שטעט, און דארט איז דא א בעל, בעל איז די universal, איינע פון די universal געטער, יעצט איז דא בעל צפון, בעל פעור, בעל זבוב, בעל חדד איז די בעל פון זיין טאטע, דאס זענען די אלע בעלים, יא, זענען different versions פון בעל, איז ער האט געשיקט צו די specific בעל, גיי שיק דארט זיי מברר אם אחיה מחולי זה. און דא גייען מיר צום לעצטן מאל באגעגענען אליהו הנביא. so אונז ווייסן מיר ביז יעצט, ביז דאס האבן מיר נעכטן אויסגעשמועסט, אז ס'דא א זה לעומת זה. אזוי ווי ס'איז נישט געווען קיין רשע ביז, וואס איז די מעשה? אזוי ווי ס'איז נישט געווען אזא רשע אזוי ווי אחאב ביז יעצט, נישט געווען אזא נביא אויך נישט ווי אליהו ביז דעמאלטס. איז דא למעשה צום לעצטן מאל גייט מען זיך געזעגענען, גייט מען זיך באגעגענען מיט אליהו, און לאמיר זען די מעשה. און די מעשה איז typical אליהו הנביא, יא meaning די די אליהו הנביא קומט אייביג, ער קומט אומגערופן, ער קומט נישט ווייל דו האסט אים invited, ער קומט, ער גייט, ער פארברעכט זאכן, ער קומט מיט זיין קנאות, meaning דאס איז די אליהו הנביא וואס אונז קענען. איז דער מלאך השם דיבר אל אליהו התשבי, קום עלה לקראת מלאכי שומרון, גיי, זיי מקבל פנים די מלאכי שומרון, מלאכי מלך שומרון, ודבר אליהם און זאג זיי אזוי, המבלי אין אלהים בישראל אתם הולכים לדרוש בבעל זבוב אלהי עקרון? איז עפעס נישט דא? וואס איז מיר חילול השם מיט דאס? א אידישע קעניג איז געווארן קראנק, און וואס גייט ער? ער גייט רעדן מיט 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 נביאי נביאי הבעל? וואס איז מיר מעשה דאס? המבלי אין אלהים בישראל צו דען איז נישט דא? ס'איז א double negative, יא? double negative מאכט עס מער dramatic. וואס? המבלי אין, by the way, א double negative איז correct speech, מענטשן האבן טענות אסאך מאל אויף די שווארצע, זיי נוצן double negative, איך האב עס זייער ליב גראדע, א double negative. כמעט, כ'מיין רוב שפראכן האבן double negatives. הא? אזוי רעדן מענטשן. Ain't nobody gonna tell me otherwise. איז המבלי אין אלהים בישראל אתם הולכים לדרוש בבעל זבוב אלהי עקרון? ולכן כה אמר השם, המטה אשר העלית שם לא תרד ממנה כי מות תמות וילך אליהו. פיין, ער זאגט אים אזוי, די בעט ווי דו ביסט ארויפגעגאנגען, עסט נישט אראפקומען פון דארט, ווייל דו וועסט שטארבן, finish און אליהו הנביא געגאנגען, און לכאורה האט ער אויסגעפירט די שליחות, וישובו המלאכים אליו צום קעניג, ויאמר אליהם מה זה שבתם? יא, צו עקרון נעמט א שטיק צייט צו גיין פון שומרון ביז עקרון, זיי זענען ארויסגעגאנגען, א שעה שפעטער קומען זיי צוריק, וואס די מעשה וואס איז געשען? ויאמרו אליו, איש עלה לקראתנו, עפעס א מענטש, נישט קיין אנונג ווער, עפעס א מענטש, ויאמר אלינו, לכו שובו אל המלך אשר שלח אתכם, ודברתם אליו, גייטס צוריק צו די קעניג וואס האט ענק געשיקט, און זאגטס אים אזוי, כה אמר השם, המבלי אין אלהים בישראל אשר שולחים לדרוש בבעל זבוב אלהי עקרון, לכן המטה אשר העלית שם לא תרד ממנה כי מות תמות. זיי האבן אפגעגעבן די גאנצע שליחות verbatim, און יא, וידבר אליהם, יעצט, אונז קען מען זעהן די wheels turn ען אין אחזיהו'ס קאפ, ווייל אחזיהו ווייסט עס איז נאר דא איין מענטש אין די וועלט וואס דאס קען זיין, און דארפסט פארשטיין, ער איז אויפגעוואקסן ביי אחאב אינדערהיים. ער איז אויפגעוואקסן מיט א trauma פון אליהו הנביא, ווייל סוף כל סוף די איינציגסטע וואס האט געלייגט זיין טאטע אין פלאץ, און by the way אחאב איז געווען א מורא'דיגע powerful קעניג, מסתם די most powerful אידיש קעניג וואס איז אמאל געווען, וואס archaeology האט אונז איבערגעגעבן, ער איז געווען א עכטע power, ער איז געווען א international power. איז על כל פנים, די איינציגסטע מענטש וואס האט אים געלייגט אין פלאץ און געברענגט א רעה אויף 3 יאר, עס איז געווען א חורבן, עס איז געווען א נביא, און ער האט אים געשאלטן, און וואס האט געשאלטן איז מקוים געווארן, אליהו הנביא, אונז ווייסן וואס אליהו, אתה זרעך ישראל, לא אני, אתה בחרת את ישראל. so, so ס'איז מורא'דיג. יעצט אליהו הנביא, again, אליהו איז א מענטש וואס מ'קען נישט טרעפן, מ'קען אים נישט כאפן, מ'קען אים זוכן אין די גאנצע וועלט, דו גייסט אים נישט טרעפן. ער קומט ווען ער וויל, ער גייט ווען ער וויל. איז דא למעשה, דא האט ער געלערנט. וידבר אליהם, מה משפט האיש אשר עלה לקראתכם? וידבר אליכם את הדברים האלה. describe ווי אזוי דער מענטש זעט אויס. און דא פאר די ערשטע מאל, אונז רעדן מיר שוין פון אליהו הנביא די גאנצע צייט, פאר די ערשטע מאל געפינען אונז אויס ווי אזוי א short description ווי אזוי האט אליהו הנביא אויסגעזען. ויאמרו אליו, איש בעל שער, א האריגער מענטש. יא וואס מיינט האריג? סתם א גרויסע בארד, גרויסע לאנגע האר, יא, איינער וואס זעט אויס ווילד basically, יא, ריזיגע לאנגע האר, מיט א גרויסע בארד, איך מיין דאס מיינט א בעל שער. און די וועג וויאזוי איך ווייס עס, איז עמיר זען שפעטער. ניין ניין ניין, נישט אין די pictures, פון שפעטער. ווייל דאס עמיר זען שפעטער, נישט יעצט, נישט היינט. בעל שער, ואזר עור עזר במתניו. און ער גייט אנגעטון א גרויסע, א לעדערנע גארטל. יעצט, די לעדערנע גארטל איז אויך, מענטשן גייען נישט קיין לעדערנע גארטלעך, מענטשן גייען גארטלעך פון צמר, פשתים, איך ווייס זיי גייען, מענטשן גייען נישט לעדערנע, גרויסע לעדערנע גארטלעך, איז ער זעט אויס eccentric, יא, ער האט געהאט א look, אליהו הנביא. ויאמר, האט ער גלייך געזאגט, אה, אליהו התשבי, דאס איז אליהו הנביא, ער האט גלייך געוואוסט פון וועם ער רעדט. פיין, איז וישלח אליו שר חמשים וחמישה, איז יעצט די קעניג וואס האט יעצט באקומען זייער א nasty message פון אליהו הנביא אז המטר אשר העלית לא תרד ממנו כי מות תמות, ער האט אים, ער summon ט אים, און וואס שיקט ער? ער שיקט נישט די שלוחים צוריק, ער שיקט, די שלוחים זענען געווען, קענסט דיך פארשטעלן, שלוחי המלך, מסתם royal, יא איינער וואס גייט טראגן די קעניג'ס message איז א מכובד'יגע שליח, וואס גייט בשם די מלך גיין רעדן מיט א נביא, מזכיר זיין דעם קעניג מיט זיין מאמע'ס נאמען, right, ער גייט גיין, ער דארף זיין א חשוב'ער מענטש, ער האט געש, so ער שיקט נישט די ערשטע שלוחים, ער שיקט SWAT police, okay, so, so ער זוכט נישט דא, ער שיקט נישט קיין מכובד'יגע, ער שיקט נישט די זעלבע מענטשן, ער שיקט שר חמשים וחמישה, א שר חמשים meaning א דזשענעראל וואס האט 50 סאלדאטן אונטער אים מיט זיינע 50, so ער קומט אן מיט א SWAT truck מיט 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 50 ימ"מ soldiers basically, מקבל פנים זיין אליהו הנביא, ויעל אליו והנה יושב על ראש ההר, אליהו הנביא זיצט אין top פון א בארג, וידבר אליו איש אלהים, ער שרייט פון אונטן מיט א megaphone, המלך דיבר רדה, די מלך האט געזאגט קום אראפ. ערשטנס דאס איז נישט respectful. צווייטנס, וואס וויל די מלך? וואס וויל ער? אה, so שיע טענה'ט, און אזוי לערנען עס פאר מפרשים, אז די מלך וויל עס הערן פון אליהו הנביא, ער שיקט מיך נישט קיין שליחים, מאך נישט קיין דאס פארענטפערט אבער נישט די SWAT police. יא, אבער וואס שיקסטו, וואס שיקסטו, וואס שיקסטו א שר חמישים וחמישה? וואס איז די מעשה? יא, אבער וואס וואס שיקסטו, וואס וואס, why the show of force? זאג, שיק די זעלבע שליחים צוריק, די original שליחים, meaning די שליחים וואס גייען די starched uniforms, יא, די שיינע מכובד'יגע שליחים, שיק זיי צוריק, זאג נעם מיך אויס, די מלך prefers to hear from you. יעצט איך זאג, ס'דא מפרשים וואס לערנען אזוי ווי דיך, אבער איך מיין אז ס'דא די show of force indicate עפעס אנדערש, און אליהו הנביא'ס resistance פון גיין, ווי מ'וועט שוין זען אליהו הנביא האלט נישט ביים גיין, indicate אויך אז אליהו הנביא האט א סיבה נישט צו וועלן גיין. לאמיר דאס זען אין א מינוט. ויען אליהו וידבר אל שר החמישים, און ער זאגט אים אזוי, ווי האסטו מיך גערופן, איש אלהים? נו, אם איש אלהים אני, תרד אש מן השמים ותאכל אותך ואת חמישיך. איך בין א איש אלהים, נו נו, אויב בין איך איש אלהים, זאל א אש אראפקומען מן השמים, און זאל דיך פארברענען מיט דיינע 50 חברה, ותרד אש מן השמים ותאכל אותך ואת חמישיך. So דאס איז, דאס איז אליהו הנביא we know, right? דאס איז אליהו הנביא וואס וואס די הייבסט דיך אן מיט אים, גייט אראפקומען אש מן השמים, ס'איז נישט די ערשטע מאל אליהו הנביא נעמט א אש, אליהו הנביא האט שוין געהאט צוטון מיט א אש פריער, מיט די אש מן השמים, ביי די ביי דעם הר הכרמל האט ער שוין געסאמענט א אש, און אליהו הנביא האט שוין געהערט פון די אייבערשטער לא באש השם, על כל פנים אליהו הנביא איז א אש, אליהו הנביא איז קנא קנאתי להשם, אליהו הנביא איז א פייער, און די הייבסט דיך אן מיט אליהו הנביא'ס פייער especially ווען ס'איז involved אין א מלך עובד עבודה זרה וואס וויל אים איינטיילן וואס צו טון, און דו ביסט די מנוול וואס דו שיקסט חברה צו אלהי עקרון און דו גייסט מיך דא איינטיילן וועם וועם צו טון, און ס'איז נאך מער, ס'איז די סאלדאט צו וועם ביסטו loyal, meaning אזוי, דא האט זיך יעצט אויסגעשטעלט אז דא איז דא א struggle, ס'איז דא דא א struggle צווישן א מלך וואס איז loyal צו בעל זבוב אלהי עקרון, און צו א נביא וואס איז loyal צו די אייבערשטער, און דו רופסט מיך אזוי איש אלהים רדה המלך ותרד? ס'ארבעט נישט אזוי. די ווען מלך וויל, די מלך זאל קומען צו מיך. און מיט דעם וואס דו ווילסט מיך. די ערשטע סאלדאטן זעסטו, compare זיי צו די ערשטע. די ערשטע זענען צוריקגעגאנגען ווי וואוילע יונגלעך, און זיי האבן איבערגעגעבן די שליחות, אפילו ס'איז געווען זייער offensive. יא, ס'איז געווען זייער א offensive שליחות. און they gave it over verbatim, זיי האבן נישט, they didn't sugarcoat it. So, ס'דא אזא מהלך, און מ'וועט זען אז ס'דא איינער גייט לערנען די lesson, לאמיר גיין ווייטער, וישב וישלח אליו שר חמשים אחר וחמישה, ער האט געשיקט נאך א group פון SWAT police, ויען וידבר אליו איש אלהים כה אמר המלך מהרה רדה, קומט שוין אראפ! איז די צווייטע איז א גרעבערע מחיצה, די צווייטע זאגט מהרה רדה, דאס איז שוין I'm sorry, come on, נישט געזען וואס איז געשען? So לכאורה ווער איז די משוגעים וואס גייט גיין נאכדעם? דו האסט דאך געזען וואס איז געשען, ווער ווער? דו ווייסט ווער? אזא מענטש. א מענטש וואס וויל ווייזן אז א געזעץ איז א געזעץ, איך בין א police, איך בין א law enforcement agent, און דו וועסט מיר נישט דא מאכן קיין מעשות, right? So ער איז א macho, דער צווייטער שר החמשים ער איז שוין טאקע א מחוצף, און ער, יא, מהרה רדו! ויען אליהו וידבר אליהם עם איש אלוהים ונתן מן השמים ותחת עשרה חמישה ותחת מן השמים ותחת עשרה חמישה וישב וישלח חמשים שלישים וחמישה ווערט שוין געשיקט א דריטע group יעצט אחזיהו איז נישט דא צו לערנען קיין lessons און דאס איז אין contrast צו יהושפט יהושפט האט מען געשמועסט איז א צדיק בן צדיק און יהושפט האט געמאכט א mistake און האט באקומען א עונש פאר דעם און האט תשובה געטון און אחזיהו האלט נישט ביי גארנישט, ער האט וויפיל חמשים מען דארף נאר גייט ער אריינשיקן אין די meat grinder און גייט גארנישט טון. ביז אליהו הנביא איז gonna get fed up פון הרג'נען מענטשן גייט ער שיקן מענטשן. יעצט וואס וויל ער און פארוואס וויל אליהו הנביא נישט גיין? יעצט לאמיר זען, לאמיר זען נאך אפאר פסוקים. וישב וישלח שר חמשים שלישים וחמישה ויעל ויבא שר חמשים השלישי, און ער איז אינגאנצן אנדערש, ויכרע על ברכיו לנגד אליהו פאר ער געעפנט זיין מויל, איז כרע על ברכיו. ויתחנן אליו, וידבר אליו, איש אלהים, תקנה נפשי ונפש עבדיך אלה חמשים בעיניך, ס'איז דא פופציג חברה, זאל מיין לעבן האבן value אין דיינע אויגן. So, די ערשטע זאך איז, ער קומט מיט פולסטן הכנעה. Meaning אזוי, there's a way of, די תירוץ פון I'm following orders איז נישט קיין תירוץ, because there's a way to do it. The way to do it איז exactly ווי דער דריטער האט עס געטון, ווייל נארמאל די ערשטע קען זיך וועבער זאגן הער מיך אויס, וואס בין איך? איך האב א order, איך האב א קעניג, וואס זאל איך טון? איך זאל נישט פאלגן? די תירוץ איז, קום צו אליהו הנביא, געב אים די רעספעקט, געב אים די כבוד, אנערקען אז ער איז א איש אלהים, זאג נישט איש אלהים whatever, אנערקען אז ער איז איש אלהים, ווייל נארמאל איז א empty title, איש אלהים און איך גיי דיך פירן ביי די נאז וואס צו טון, דאס איז, דאס זאגט אליהו הנביא, אם איש אלהים, דו גייסט מיך פירן דא ביי. איז דאך א סתירה אלא מאי דו רעדסט איש אלהים אלץ א title, ניין ניין ניין, ער דער דריטער accept עס און ער זאגט הער מיך אויס, איך פארשטיי איך האב א predicament, העלף מיר העלף דיך מיך ארויס יא, ער קומט דאך און ער זאגט הער מיך אויס, איך אנערקען אז דו ביסט די boss, איך גיי דיך נישט זאגן וואס צו טון, איך גיי דיך מסביר זיין מיין פראבלעם, מיין פראבלעם איז אז איך וויל נישט שטארבן, און איך האב א קעניג וואס האט מיר געזאגט איך זאל דיך אויפ pick ן, וואס זאל איך טון? Right? ער שטייט נישט מיט א megaphone און זאגט, איי וויי וויי, get down, whatever. איז דאס זאגט ער, תקנה נפשי ונפש עבדיך אלה חמשים בעיניך, הנה ירדה אש מן השמים ותאכל שני שרי חמשים הראשונים ואת חמשיהם, ועתה תקנה נפשי בעיניך. און ער repeat אפילו נישט, ער repeat אפילו נישט די ציווי פון די קעניג. Meaning, די, we both know good and well פארוואס איך בין דא. So דאס איז אויך זייער שיין. ער זאגט אים אפילו נישט, ער זאגט אפילו נישט וואס די קעניג וויל. דו ווייסט אליין וואס איך, וואס די קעניג האט גע order ט, און איך האב נישט די חוצפה דיך צו זאגן קום אראפ, איך גיי דיך נישט זאגן אראפצוקומען, און. יעצט, וואס איז זייער אינטערעסאנט, און דאס איז לכאורה די key, איז וידבר מלאך השם אל אליהו רד אותו אל תירא מפניו ויקום וירד אותו אל המלך. So אליהו הנביא הערט א נבואה וואס זאגט אים גיי מיט מיט אים האב נישט מורא. הוברר הדבר למפרע אז אליהו הנביא איז נישט מיטגעגאנגען ביז יעצט ווייל ער האט מורא. יעצט אליהו הנביא מורא האבן איז זייער אינטערעסאנט, right? אליהו הנביא doesn't come across אלס די מענטש וואס האט מורא. אבער מ'טאר נישט פארגעסן אז איזבל האט געלייגט א hit order אויף זיין קאפ. איזבל נאך די מעשה פון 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 הר הכרמל שטייט אז אחאב איז אהיימגעקומען ער האט פארציילט פאר זיין ווייב די גאנצע מעשה, שטייט אזוי, ותשלח איזבל מלאך אל אליהו לאמור, כה יעשון אלהיך יוסיפון כי כעת מכר השם את נפשך כנפש אחד מהם. וירא ויקם וילך אל נפשו, ער איז אנטלאפן, he ran for his life. אליהו הנביא איז א fugitive. און אליהו הנביא stays out of שומרון ווייל ער האט מורא פאר זיין לעבן, ער זוכט נישט צו שטארבן. So אליהו הנביא איז אנטלאפן פאר זיין לעבן, און איזבל וואס לעבט נאך, און זי גייט נאך לעבן פאר א while, איזבל וואס לעבט נאך, און האט א זון וואס זיצט אויף די בענקל פון אחאב, וואס נישט נאר זי האט געפירט איר מאן ביי די נאז, שטייט אז זי האט א זון וואס וילך בדרך אביו ובדרך אמו, דאס איז זייער unique מען זאל טרעפן א מענטש וואס איז הולך בדרך אמו, right? דאס איז נישט דא אזא זאך, איינער איז הולך בדרך אמו כי, און ממילא אליהו הנביא זוכט נישט קיין צרות, ער ווייסט, ער ווייסט אויף וואס, יעצט ווייסן אונז, נישט נאר אליהו האט געהארגעט 450 נביאי הבעל, נישט נאר אליהו הנביא האט געזאגט א נבואה און מיט דעם האט ער געהארגעט אחאב אליין, יעצט אליהו הנביא נאך הרג'נען מיין זון אויכעט, איז אדער איזבל האט דא געשיקט א שליח אים צו רופן, אדער דער מלך בשליחות פון זיין מאמע, אדער inspired ביי זיין מאמע, מען וויל אוועקלייגן אליהו הנביא איינמאל פאר אלעמאל. און ממילא האט ער געשיקט א שליח יעצט גיי pick אויף אליהו, און כמובן האבן געזען איז אליהו הנביא זייער א tricky מענטש צו צו summon ען ווייל ער קומט נישט אן און מ'האט נישט קיין אנונג ווי אים צו טרעפן, so דא אויב מ'האט אים באגעגנט אזוי ווי די מעשה מיט עובדיה אנהייב, אויב דו האסט אים באגעגנט האסטו יעצט opportunity ווייל יעצט ווייסט ער איז אין די vicinity, איז גיי כאפ אים רוף אים און ברענג אים אהער. So אליהו הנביא ווייסט פונקטליך פארוואס מ'וויל אים רופן און וועגן דעם שיקט מען SWAT police, מ'שיקט נישט SWAT police ווייל איך וויל הערן א נבואה straight פון come on. So וועגן דעם, אליהו הנביא האלט נישט ביים גיין. די אייבערשטער זאגט אים אל שמורה גיי. פיין, די אייבערשטער זאגט גייט מען. איז פיין, איז ער גייט, וידבר, וואס מיינסטו געשען? גארנישט. וידבר אליו, כה אמר השם, ער האט אים געזאגט די זעלבע זאך אין פנים. יען אשר שלחת מלאכים לאיש בעז ובלעי עקרון, ויבלע הנערים ישראל איש בדברו, לכן אמת אשר אליש שם נתן ממני כמות תמות. וימות כדבר השם אשר דיבר אליהו וימלך יהורם זיין ברודער תחתיו, בשנת שתיים ליהורם בן יהושפט, מלך יהודה כי לא היה לו בן. Confusingly enough איז דא יהורם בן יהושפט און יהורם בן אחז בן אחאב, I'm sorry, גייען זיין קעניג אין די same time, און if you wanna make it even more confusing, יהורם בן יהושפט איז געווען א איידעם ביי אחאב אויכעט, so דו האסט צוויי ערשטע cousins וואס זענען קעניג צוזאמען, ביידע הייסן יהורם, און ביידע זענען אייניקלעך פון אחאב. ניין, יהורם איז א פעטער. יהורם איז א פעטער פאר יהורם בן אחזיה. יא, ער איז א פעטער. ווייל ווער איז א זון פון אחאב? און ער איז א פעטער פון יהורם בן יהושפט. יא. ניין. כ'בין נישט זיכער. כ'מיין ער איז א פעטער, יא. נישט זיכער. In any case, ווי יעצט דברי חז ל שטות להם כתיב מסב דברי ימים למלכי ישראל. און דו קענסט שוין ליינען די נעקסטע ווערטער ויהי בעלות השם את אליהו בשר השמים. ס'איז דא די זייער זייער אינטערעסאנטע contrast. אליהו הנביא גיבט א נבואה פאר אחזיה וואס איז אראפגעפאלן אז ער גייט נישט אויפשטיין, ער גייט נישט לא תרד ממנה, און איז עפעס ארויפגיין אראפגיין ארויפגיין אראפגיין, אליהו הנביא גייט ארויף, אליהו הנביא איז געווען אויף א בארג, מען האט אים געבעטן אראפצוקומען, עס איז עפעס זייער אינטערעסאנט די ארויפגיין אראפגיין, I don't know, איך ווייס נישט וואס צו מאכן דערפון. על כל פנים, אבער דאס איז אליהו הנביא, אליהו הנביא למעשה דאס איז געווען די לעצטע מעשה, מען גייט זיך געזעגענען מיט אים, און קען זיין דאס איז אויך די indication, די מעשה גיבט אונז נאך א סוד פארוואס אליהו די אייבערשטער האט גע choose ט אים אוועקצונעמען. למעשה, אליהו הנביא האט שוין געבעטן א לאנגע צייט צוריק ער וויל גיין, די אייבערשטער האט אים נישט גע grant זיין wish, און יעצט גייט ער יא, און ס'קען זיין דאס איז נאך אליהו הנביא'ס מהלך פון פארברענען מענטשן, און פון נישט אראפקומען, און פון זיין אויבן אויפן בארג און נישט זיין מיט דעם עולם, איז א פראבלעם מיט זיין leadership. און ס'קען זיין דאס איז בעצם די הקדמה צו די נעקסטע פרשה, that we'll pick up on that אם ירצה השם אדער מארגן אדער נעקסטע וואך. ווי סאך צייט איז געווען ווען ער האט געזאגט די נבואה צו ווען? וועלכע נבואה? ער האט געזאגט פאר די. ווי לאנג שפעטער ער איז געשטארבן? כ'ווייס נישט ווי לאנג, ס'שטייט נישט ווען די זאכן זענען געשען, so כ'האב נישט קיין וועג פון וויסן. Okay, לעש אויס please, ארי.